Debu apa ini? Oh, ternyata ini asalnya. Sudah 1 tahun lebih karpetku tidak pernah dicuci. Gak heran debunya banyak sekali. Akhirnya, dapat juga jasa cuci karpet profesional di Super Clean. Karena lahan di rumah yang terbatas, jadi aku panggil layanan cuci karpet istimewa. Mulai dari di pick-up di rumah, sampai selesai semua diantar kembali ke rumahku. Enaknya kita nggak butuh effort apa-apa, tinggal terima beres. Aku nggak nyangka ternyata ini air hasil cuci karpetnya. Ini before dan afternya. Wah, bakalan jadi langganan kayaknya.